Bapak ini. Bapak dan Bapak dan Ibu yang terhormat, beberapa saat lagi kita akan mendarat di Bandara Udara Internasional Juanda di Surabaya. kursi Anda telah terpasang dengan sempurna dan kami mohon kerjasama Anda untuk segera mematikan telepon genggam. Terima kasih. Ladies and gentlemen, we are ready for takeoff. Please make sure that your seatbelts are fastened and be reminded you can please switch off your mobile phone. Thank you.
silakan tetap duduk sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman sudah dimatikan. Mohon tidak mengaktifkan telepon genggam sampai Anda tiba di ruang kedatangan. Bapak dan Ibu dengan lanjutan penerbangan dimohon untuk menghubungi petugas dermaga kami di bagian pindah pesawat. Untuk para penumpang yang telah menerima distribusi alat pelampung bayi, mohon mengembalikan pelampung tersebut pada saat Anda akan meninggalkan pesawat ini. Anda berhati-hati saat membuka pintu penyimpanan bagasi di atas agar tidak ada barang yang terjatuh. Dan silakan membawa seluruh barang bawaan Anda saat meninggalkan pesawat ini. Kami senang dapat melayani dan berharap dapat segera bertemu Anda kembali. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas perhatian Anda bersama Citylink Indonesia, maskapai berbeda bintang 4 versi Skytrax. Ladies and gentlemen, welcome to Soekarno-Hatta International Airport of Jakarta in Tangerang. Please return to the double behind the shower of partner parking station at the present civil standing zone. We do not activate your mobile phone until you arrive at the round from home. Passenger terima kasih punya Indra hingga berwarna-warni. Dari hati kami ucapkan terima kasih dan sampai kita berjumpa lagi.